Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore aujourd'hui dans l'émission Plaisir Créole, le grand plaisir créole, hein, l'émission d'une heure tous les semaines depuis plus de 12 ans, 13 ans maintenant, où on a cette émission-là. Aujourd'hui, on va faire une musique qui n'est musique, ouais, on va faire de la musique aussi parce que il y a Joël Lamonge qui est avec nous aujourd'hui aussi, mais on va faire une cuisine marocaine, je crois, je pense, à mon avis, hein, parce qu'il y a des gens qui est dirigé par l'équipe de Nina de Menabe. Vous connaissez Nina de Menabe, c'est celle qui chante aussi aujourd'hui. Donc on a aussi de la chanson encore aujourd'hui. Donc une cuisine marocaine. Ah, on va découvrir tout ça. Et sinon, on va aussi faire autre chose parce que bon, il y a des gens avec nous qui disent : « Ah, cuisine marocaine, après si c'est pas bon, ça tu manges pas. » Mais non, cuisine marocaine lé bon sa, mé ou koné bien Toto, ou koné Calix koman i lé, hein, Bernard koman i lé, banna la, zot lé trè ankré dan la tradision kréol. Donk, èl i di konmsa, hein, fé tué dé kok, hein, épi apré, Calix, hein, sé Calix va fé anou in kari kok ou in sivé kok ou in masalé kok. Mi koné pa koman li sa fé, mé an tou ka, in kok, hein. Cuisine marocaine à l'honneur aujourd'hui. Et puis après, pas mal de personnes aussi qui seront là, hein, Francis, hein, Atouman, zot i koné. Et puis après, toute la bande à Kanal Austral. Et puis, on aura aussi une petite équipe de cinq ou six personnes qui vont venir aujourd'hui pour nous faire une petite présentation de quelque chose, peut-être une petite entrée, peut-être un cocktail, je sais pas. Mais en tout cas, c'est des personnes qui habitent en France métropolitaine, qui sont en vacances à La Réunion et qui nous suivent de là-bas depuis longtemps et donc qui ont décidé de passer un petit coup nous voir ici. Donc, ils ont appelé dans la semaine, ils ont tout calé. Et donc là, on va les revoir dans un instant. On va les voir dans un instant sur Kanal Austral, sur Plaisir Créole. Allez, nou nou retrouv. Ma fine arivé, moin, la. Hein, ouais, ouais, ma fine arivé. Lé bon. Et puis après, nou retrouv dans un petit instant, dès ke i mèt an plas tout sa. Lé bon. Allez, à tout de suite. Ah, kom i ariv, fo mi rouv portay, parske pi pèrsone lé la. Hop la. Eh, sa la arivé, zot ? Ou la fé dézord pou rantré ? Hein ? Koman sa va, Nina ? Sa va, koman i lé ? Sa va, sa va. Nina de Menabe. Nina de Menabe. Non, Nina de La Réunion. Jean-Claude de Saint-André. Non, mé Nina de Bassin Labou, la, zordi, hein ? Ah, ou té vni avèk bonpé d'moun, la. Tiens, na kèlkin ke mi koné, avèk son touf. La osi, ou koné koman i lé, sa va, hein ? Bien, é toi ? Sa va. É pi, sé ki sé, sé jan abiyé konmsa, la ? Bonjour. Hein ? Bonjour, bonjour. Et le Maroc est à côté de nous, là, non ? Oui, c'est moi, c'est moi. Ah, c'est toi, hein ? Ouais. Et dis-moi, comment on appelle cette tenue-là ? Ça, c'est kaftan. Un kaftan. On utilise ça, par exemple, s'il y a une occasion, anniversaire, mariage, baptême et tout ça. Ah, d'accord, d'accord. Et donc, avec ça, je peux pas sortir dans le chemin. Si je sors, c'est comme un déguisement ici, donc. Va di konmsa, Noël pankor arivé, lé parèy an Père Noël. Ben oui. Mais non, mais plaisante. Mais alors, Maroc ou Tunisie, non ? Non, non, Maroc. Maroc, Maroc, ouais, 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 ouais. Tunisie, tout seul, Maroc, tout seul, quand même. Non, non, tout à l'heure, dans l'introduction, on n'a pas fait l'erreur, on a bien dit que c'est la cuisine marocaine, hein ? Ah oui. Oui. Voilà. De quel côté de Maroc, hein ? Casablanca. Casablanca, bord de la mer, alors. Capitale économique. Ça veut dire, il y a des gens qui sortent de l'extérieur d'autres villes pour venir travailler à Casablanca. Oui, oui, Casablanca, la capitale économique. Économique. Et ensuite, et le capitale administrative, c'est Rabat. Capitale, par exemple, touristique, c'est Marrakech. Marrakech, bien sûr. Et voilà. Hein, voilà, voilà. Ben, ok, alors, très bien, très bien. Donc, tu manges beaucoup de fruits de mer, alors, là-bas ? Ah oui, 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 ah oui, oui. Mais en quantité, d'accord, d'accord, d'accord. Une grande ville, Casablanca, hein. Ah oui. Hein, des beaux immeubles aussi. La grande rue au bord de la mer, super, hein. Ouais. Ouais, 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 ouais. Mais ça reste pas une grande ville touristique, mais plus une grande ville économique. Dans la grande mosquée, comme monument historique qui est connu là-bas, voilà, oui. Exact. Ah oui, la plus grande mosquée qui existe, paraît-il. Depuis Hassan II. Ouais, ouais. Depuis, ouais. D'accord, alors, et tu vas nous cuisiner quoi aujourd'hui, là ? Ben, on va faire un couscous marocain avec un tagine. Il faut tenir des deux côtés. Tagine, ouais, faut pas casser parce que ça, lé fragile, ça, hein. Ouais, ouais, c'est fragile. Nina, oh là, la main lé fragile, la main lé la, tout à fait, hein. Et toi, elle a couscoussière avec et tout. Donc, c'est le couscoussière de l'association qui nous a prêté, le tagine de l'association Fidel. faisait partie, qui nous a prêté. Ouais, ouais. La tajine, c'est pourquoi ? Pour faire une tajine ou bien pour faire le couscous aussi dedans ? Ah non, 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 ça c'est tajine, c'est un repas à part. Un repas à part. Tajine, ça se mange avec du pain. D'accord. Et le couscous, ça se mange avec le couscous. D'accord. Et là, nous, ça fait le, comment on appelle encore, le tajine ? Ben, on peut manger tajine avec des crêpes marocaines. D'accord, ok, ok. On a aussi un coq. Trois coqs qu'on a tués ce matin, parce qu'on est un peu nombreux, on est à 25 personnes aujourd'hui. D'accord. Hein, mais bon, ouais, ouais, on a des gens de métropole qui nous suivent beaucoup et qui seront là aussi. D'accord. On a Joël Lamonge aussi tout à l'heure. Ah, Joël sera là ? Oui, bien sûr. Li vien ékout sa mizik la. Ouais, ouais, on va écouter la musique de Joël, hein. Hein, après, on va peut-être chanter un petit coup pour nous, hein. Ah oui, hein, super, hein. C'est l'anniversaire de mon momon cette semaine, hein. C'est vrai ? Ouais, ma fé ékout ali in morso. Ah, super. Voilà, voilà, voilà. Et toi aussi, tu vas cuisiner un petit peu ? Ben, moi, je vais aider à la cuisine, voilà, participer. D'accord, d'accord. Voilà, comme c'est une première fois, ben, je suis un petit peu timide, mais bon, après, ça s'en va, la timidité, hein. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Et après, nous, on a des chanteuses aussi. Comment tu vas ? Bonjour Jean-Claude. Ça va bien ? Ben, ça fait plaisir de retrouver aussi. Ben, la, mi été invité par banna avèk Nina. Oui. Nou va pas in bone zourné zordi de déguster la cuisine marocaine. Voilà, chante un petit coup aussi peut-être pour nous aujourd'hui. Ben, si ou vé bien, y a pas de souci. Ah, cet après-midi, on chante là, on chante cet après-midi, oui. C'est vrai ? Ah ben, lé super. Ouais, ouais, kan Joël Lamonge lé la, la, nou shant, hein. Ben, Joël i ariv talèr, li, hein. Ah ben, plaisir retrouv aou, Jean-Claude. Et nous, on a aussi d'autres artistes tout à l'heure que tu vas voir, hein, avec un accordéon, par exemple. É ma néna in nouvo repriz ke ou yèm bien osi, Kan moin la ariv dan bal. Kan moin la ariv dan bal, ma la vi aou dan fon la sal. Mon kèr la fé boum boum, ma lavé ont, lavé tro d'moun. Sirtou dé troi mamzèl lété pou fé zot ti dantèl. Moin la vann troi ti pa, ziska moin la gingn toush ton bra. Oté, gayar morso la, ouais, sa, hein. Ah, zot la fini vit, sinon mi té dans in ti kou. Ah, té dans in ti pé. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, bon, on y va alors, hein. Mé la, parske la, nou lé ankor koté loto, dan le parking. Ou rann kont, mi vien trap azot dan le parking. Hein ? Bon, il y a Bernard là-bas qui est en train de nous préparer quelque chose. Il y a Daniel qui est en train de tuer le coq. Et après, les invités arrivent dans un instant. Julie est là, mais en train de faire la belle, là. Hein ? En train de faire la belle, Julie, hein ? Ouais. Allez, on y va, on y va alors, hein ? Mi koné lé lou. Bonjour, Patrick. Bonjour. Bernard, dézord larivé. Dézord, pa dan la kour patèl, hein. Bernard, pa dézord dan la kour patèl, hein. Ah, pa dézord dan la kour patèl. Non, ben, dézord, sé Kanal Austral. Dézord dan la kaz. Dézord dan la kaz. Lé bon, alor, Bernard, koman sa va ? Bien, lé bien, oh. Eh, sa va. Alor, ben, ou lé o bar zordi ? Ben, mi lé o bar zordi. Sa gard in kou kosa banna i fé an mèm tan. Cuisine marocaine, hein, aujourd'hui, hein. Marocaine, pétèt bien, lé marocain i fé bien manzé, normalman, hein. Ouais, ouais, ouais. Calix va fé anou in ti zafèr a koté, bien sûr, hein. Calix, de tout fason, Calix i koné son zafèr, ouais, ouais. Li la prépar in kok parske di amoin li koné pa tro kosa i vé dir cuisine marocaine é tout sa la. Donk li la pèr, pèr in pé. Li la pèr, pèr in pé. Hein, voilà, voilà. É kom nou nora pa mal de pèrsone zordi, hein, oui. Moin sé malgash, i manz sa, li la pèr. Ah, ou, Bernard. Zot dé Calix la, i èm bien kas lé kui, zot dé, hein. Non, marocain, sa lé, marocain la. Son manzé lé bon, lé trè bon. Ah bon ? Moin, ma fine gouté, mi koné lé bon. Lé bon. Ben la, sa fé in tajine épi sa fé in couscous. Couscous. On a déjà mangé tajine ici avec, la té fé le pain tout en même temps. Voilà, voilà, ouais, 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 ouais. Ouais, super. Bon, bon, bon. Ben la, Daniel, lot koté laba, atann, tu es toujours un autre coq là, pour nous, là-bas. Hein ? É ben, nou antrinn fé dézord laba, donk. La, na dézord zordi la, hein. L'ambiance. L'ambiance. Bon, ben, nou va voir in instan, alor. Sa i donn. Lé bon. Allez. Hein, mé la, sa ou prépar out bar, hein. Lé bon. J'aurais besoin d'un bol avec de l'eau et couteau. Nous allons commencer à cuisiner. Ah bon ? Alors donc aujourd'hui, nous sommes à la sauce marocaine. À la sauce marocaine. À la sauce marocaine, je vais le dire clairement. Ouais, ouais. Quelle couleur est sa sauce marocaine, là ? Ah ben, sauce marocaine de toutes couleurs. Non, sauce malbar, mi koné lé jaune, mé la sauce marocaine. Voilà. Ben là, c'est couleur orientale, mais pareil même, hein. La sauce française est blanche, hein ? Oui, parce que là, on connaît les Arabes, on va dire oriental, forcément, ça se rapproche un petit peu aussi de l'Inde, hein. Ah, d'accord. À chaque communauté, une couleur ? Voilà, hein. Ah ben, pourquoi pas. En tout cas, ce sont des couleurs chaudes, ce sont aussi des épices. Peut-être que c'est peut-être un petit peu ta couleur aujourd'hui. C'est ma couleur aussi aujourd'hui, donc voilà. Ah, peut-être, peut-être, parce que je vois des carottes là, peut-être que les carottes, un petit peu. Les carottes, les belles tomates rouges bien juteuses, hein, le petit coriandre qu'on aime beaucoup. Aubergine. Et puis après, la menthe, la menthe, hein. Oh là là, et quand tu vois Hein ? Le vié madam, i di aou ti piak, bann de pirat. Avèk sa ti semoul. Voilà, hein, mesdames. Oui. Donk, bin la, ou la tout konpri, hein. Nou lé dan le kouskous, nou lé dan le tajine. Voilà. Mé sa va in ti kou, Nina, Nina Demey, Naté, hein. Oui. Bonjour, Nina. Bonjour. Rebonjour, é ankor rebonjour, parske dopi talèr, nou di rebonjour. Et aujourd'hui, avec quelle équipe, là ? C'est quelle équipe ? Je suis avec l'équipe de mes collègues dans l'association Femmes Solidaires. D'accord, ok. On est solide. Et donc, on est solidaires. Solide comme zot i lé, solide comme hein ? Ouais, on dirait solide comme le roc, mais plutôt comme la pierre qui a utilisé pour forger la marmite à tajine. Parce que j'ai un ami qui est marocaine. Voilà. C'est elle. Et du coup, je lui ai demandé de faire un petit peu cuisine pour faire découvrir demoun. In pé kari mélanz, mi koz in pé fransé, kréol, tout malgash mélanzé. Mi koné, mi koné, mi koné. Et du coup, là, elle amène ça pour faire le... L'association nous a prêté aussi. L'association Femmes Solidaires. Femmes Solidaires. Et le couscoussier aussi. Et le couscoussier aussi, hein. Ouais, voilà, hein, couscoussier. Alors, il y a qui comme ça, alors, hein ? Donc, on va commencer par celle qui porte la pièce, tel un film cow-boy où néna celui qui porte la pièce. Non, bon, le film cow-boy, celui qui porte la pièce, la deux revolvers, non, li port pa la pièce, li na dé revolvèr. Dé revolvèr, hein. Kalachnikov, sa i marsh. Voilà. Mais oriental, c'est plus Kalachnikov que... Ouais, t'as bien plus que les deux revolvers. Kosa ou pou di ou la ? Kosa li pou di ou la ? Je sais pas. Référence à la guerre d'Afghanistan ou après, hein. Bon, d'accord, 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 d'accord. Alors, on a qui avec nous ? Mouna. Mouna. D'origine de Casablanca, marocaine 100%. D'accord. Et donc, c'est toi qui vas cuisiner aujourd'hui. Arrivée à La Réunion depuis 97, oui. Voilà. En 97. Casablanca, c'est comment ? C'est une ville économique du Maroc. D'accord. Au bord de la mer. Mais comment on vit à Casablanca ? Ben, on vit à la normale, comme nous, on s'habille comme ça. Il y en a qui portent le tchador, il y en a qui portent pas, mais c'est plus moderne que traditionnel. Que traditionnel. Voilà. Le traditionnel, c'est tenu, quand on le porte. Excusez-moi, mais je suis curieuse. Tchador, c'est quoi ? Tchador, quand on porte le voile. Ah, donk zot osi i mèt le voile, i voi pa zot vizaz dedan. Non, non, non. Au Maroc, il n'y a pas beaucoup qui portent le voile ici, parce que le voile ne peut s'arrêter jusque-là, parce qu'on a besoin de voir les mains et le visage. Mais après, là-bas, c'est une petite liberté. Ah, d'accord. Chacun, il y en a qui s'habillent normal, il y en a qui s'habillent en djellaba. Avec les petites perles et tout que tu as sur les... Ouais, après, on est libre de s'habiller comme on veut. Et c'est un pays ouvert d'esprit. Mais bon, après, on a qui avec nous aussi, hein ? Hein ? Gildas. Gildas, on a Tissiar avec nous, et ensuite Béatrice. Béatrice avec nous aussi, hein. Donc, tout ce monde-là va donner un petit coup de main, Julie, pour cuisiner. Et pour cuisiner quoi, Mona ? Alors, on va faire un couscous au poulet. Oui. Et après, on va faire un tagine de poulet aux olives et citron confit. Oui. Et avec un accompagnement, zalouk. Et zalouk. Zalouk, c'est fait à base de brinjèl, zobèrjine, zot i apèl brinjèl, la. Et on va essayer de faire des crêpes marocains, des crêpes qu'on peut manger sucré-salé. Ça ressemble un petit peu comme les farata mauriciennes, sauf eux, c'est rond et nous, c'est plié, mais avec de l'huile. C'est plus gras. C'est pour ça qu'il faut la main pour tout le monde, voilà. Bon, la min nou lé la. La min nou lé la. Bien lav la min, dézinfèkté tout sa. La min, la min nou néna. Le sièl, le sièl nou néna. Mé Dieu merci, non, ankor le sièl dan la min. La fré, la fré nou néna. Oui, la chaleur commence à rentrer, là. Kisa, ou koné morso la ou non ? Ou koné pa morso la, oté ? Oté, sa sé in vié morso kréol. Nout patrimoine, té, rakonté, lé bon. Bon, dakor. Bon, bin, mi lès azot kuiziné, alor. Oui. Hein, on attaque dans un instant, là. Ok. En fait, là, les Marocaines, il y a une façon de crier, zot. Mi èm bien, mi koné, mi èm fé dézord. Zot i koné trè bien. Ah oui. Ben, é koman ou la ékri ? Oui, voilà. Mi èm bien, mi rogard. Sé la, Julie, kèl éspri i atir, i a... Ah, ben la, lé bon léspri mèm, la, té. Ah, bon léspri. Lé la, promié vandredi di moi, lé la, lé bon, la, té. Ouais, bon. Ça, on appelle you-you. You-you. Parce que à La Réunion, apparemment, dernier temps, j'ai remarqué ça, que ça commence à être à la mode. Oui, ça fait des années, parce qu'avant, il n'y avait pas. Mais on a plusieurs façons de le faire. On peut faire... Après, on fait... Mais il y en a plusieurs manières. Et la base, oui, c'est de crier avec un son aigu. Aigu. Voilà. D'accord. Après, c'est parti. Vous pouvez essayer. Après, la langue. Tu tournes la langue à l'intérieur. Gildas, kan ou lé shantèz, ou pé fé konmsa. Hein ? Non, mé Gildas, li mèm ti biy an mashin dan salon, sé normal, li fé. Sé la l'anbians. Lé bon, lé bon, bon, mé sa, mi lès azot, bon, alor, lé bon, OK, à tout de suite. Toto, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Sa va bien ? Lé la, dousman. Sa va ? Dé k'ou ariv, ou lé avèk marmit ou ? Non, mé sa, la mèt in ti kou d'min. Sa mèt in pé dolo bouyi pou le kouskous. Hein ? Konmsa, sa lé dépéizé. Hein, dakor, alor, erèzman ou lé la, donn in ti kou d'min, alor. Nou lès pa zot dépéizé. Dépéizé ? Voilà. Ah oui, bin, ant le Maroc é La Rényon, na 10 000 kilomèt, hein. Anfin, in ti pé moin de 10 000 kilomèt, hein. 8 000 kilomèt, hein. 8 000, à peu près. Toto, sa fé koi ? Sa fé kui koi ? On est dans tagine. Va préparé lé légim, alor ? É oui, éplush karot. Ouais, parske dan le kouskous é lé tagine, la pli gro shoz, sé lé préparasion de tout lé légim, hein ? Préparasion, voilà, préparasion, hein ? Oui, fé konmsa, in blan, in... Ah, i fo dékoré, alor. In blan, in vèr, in blan, in vèr. Voilà. Mé normalman, sé ke lékonom lé pli fasil. Ouais. Tu fais l'économie. Un, tu laisses vert, tu laisses un blanc et un vert. Voilà, bon, bon. Hein. Là, tu vas commencer à préparer quoi, la tagine ou bien le couscous ? Là, je vais faire le tagine. Tagine, hein ? D'accord. Dans la tagine, tu vas mettre quoi, les légumes d'abord ? Non, le poulet d'abord. Hein, donc, on va trouver quelqu'un pour couper le poulet. Et, ah, ben là-bas, il y a Christian là-bas, de l'autre côté. Hein ? Elle est bon, elle est bon, elle est bon, elle est bon. Christian va couper le poulet. C'est un tagine poulet avec des olives. Poulet avec des oignons, avec sel, poivre, kotomili, safran, de l'huile, d'accord, et après les olives et citron confit. D'accord. Et tout ça dans un ordre bien précis. Ben, commençons par les poulets et les oignons. D'accord, lé bon. C'est sûr. Non, mais je vais suivre, t'inquiète pas, je vais suivre, je vais suivre, je vais suivre. OK. Ticia, koman i lé ? Ou mèm, lé bien, ba, moin osi mi fé préparasion. Ah, é mi èm bien la kuizine marokèn, sirtou kouskous. Kouskous, ou èm bien. Ah, kouskous, déza, mi koné, hein. Ou koné fé kouskous, alor ? Ah oui, mi gingn. Ah. Solman, mi mèt pa le rézin dedan, solman. Ah bon ? Parske néna, i mèt du rézin, moin, mi mèt poulé. Oui. Mi mèt lagno. Oui. Épi mi mèt dé légim. Voilà, ou lé in gran kuizinièr. Ah, ou gingn kuiziné ? Mi kuizine tout. Kuizine tout zafèr. Mèm mi gingn fé la paella osi. Ah ouais, dakor. É di amoin in afèr, hein ? Ou gingn kuizine, non, mi plézant. Non, non, é pi osi la kuizine sénégalèz osi. Hein ? É pi la kuizine sénégalèz. Sénégalèz, oui. Sa i apèl le djèp, ma la di, ah, OK, in zour mi viendra fèr. Ben, lé bon, in zour, vien fé shé nou. Y a pas de souci. Dakor. É la, se soir, nou tout invité pou manzé la kuizine marokèn avèk Mouna. Mouna. Voilà, lé bon la. Bon, mi lès sa lé zépis, hein, é mi rovien apré, lé bon. Hein ? OK. Voilà, voilà. Zinzanm, kourzèt, lay, zoignon, pèrsi, zoignon vèr, zinzanm, sé pa out zafèr sa, non ? Ah non, je suis allergique. D'accord. Je suis allergique. Tu es allergique au gingembre ? Ah oui. Alors, dis-moi, quand on mange gingembre, kosa i pous ? Aïe, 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 aïe. On a des doigts en plus ? Bah. Non ? La tête est plus bas. Il gonfle partout. Gonfle de partout ? C'est bon, d'accord. Èske ou koné le provèrb de lay ? Non, dis-moi le proverbe de l'ail, c'est quoi ? Èske ou koné ? Lay ? Oui, le gous d'lay. Alor, èl i di, konmsa, i paré, mèt in gous d'lay dosou out zorié. Ouais. Si ou la poin kalin, ben, ou gingn. Ah bon ? Mé mi sa mèt sa soir, la. Té, azot la, la. Solman, fo li lé bon, hein, parske si li lé bon, sé pa la pèn de mèt. Ah bon ? Ah ben, mi sa mèt sa su mon zorié soir. Bon, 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 bon. Demann Julie si li koné sa. Julie, i paré k'i fo mèt in gous lay dosou zorié, fé koi bébèt ? Ah ben, certainement. Oui, en tout cas, pou lé vanpir, mi koné lé bon, bien sûr. Parske na tèlman bébèt koméla, ou koné, partou. Hein, in gous lay sou zorié, fé koi bébèt ? Ben oui, surtout quand il y a des gros bébêtes à côté de toi, faut les faire courir. Le soir, sous l'oreiller, ben, ça peut aider, hein. Mé amoin, mi mèt in gous d'lay. Ben, lé toujour parèy. Ah bon ? Donk, ma la shanjé. Le bébèt lé toujour la ? Le bébèt toujour la. Ben, i fé ke dormir. Ah bon ? Ben, donk, ma la shanjé. Ben, la, lé bokou myé, le gous d'lay i aji. Donk, i marsh vréman, alor. Ben voilà, ben, on va tenter, alors. D'accord. Et tu l'épluches ou pas, la gousse d'ail qu'on met sous le lit ? Ah non, faut laisser. Lé konmsa, alor. Bien, bien. Sa, i aji. Ba, eh, mi lès sa, té, zot gous lay, mi sava, moin, hein ? Lé bon, OK. Ah, mé in zoli fé zordi, hein. É bokou pli intérésan, hein. Bien, ba la, il a... Calix, sé koi sa ? Du pé wèm, apré in ti pé... Koman i di, wèm ou vwèm ? Vwèm, vwèm. Vwèm, sa i tir dan lo kou, sa. Bin, dakor. Ouais. É apré, sa, dé ti zanbrovat. Vwèm la, sé... Ah, ou mélanz, hein ? Vwèm la, sé yab di vwèm la, non ? Ah bon, non. Non, moin di vwèm mèm, normalman. Di vwèm mèm, hein ? Ah bon ? Ah, nou di vwèm. É kèl, ou sa mèt sa dan lo kok la ? Poulé. Kok, kok. Néna troi kok la tié se matin, Daniel la tié se matin. Donk, ou sa fé in ti kari kréol avèk vwèm dedan. Voilà, la gay dedan. Hein ? Mé la, kom li lé in ti pé dir, sa fé kui in ti pé an avans. Fé kui an avans. Oui, omoin konmsa, apré, si sé pa kui, si sé pa kui, na sèrv domin. Na sèrv domin. Ou sèrv domin ? Ou sèrv domin. Li manz zordi, ou sèrv domin ? Non, li kui sa. Lé bon, hein, dakor, alor. Lé bon, OK, alor. Sa, ou in ti kou d'min a koté, moin. Alor, koman i lé ? Sa va, sa va. Sa va, sa va. Ah, ou sé ki ? Ah, moin, Axel. Axel. Ouais. Axel, ouais, mizisien, ou ? In morso. In morso, ouais, ouais, ouais. In morso de mizisien. Ouais, ouais. Ou fé pa rienk la mizik, ou anrozis osi la mizik, ou mix osi la mizik. Mi koné, hein, kamarad dopi lontan, hein. Kamarad, sé Richard shé nou. Voilà, voilà. Hein. Voilà, bienvenue Bassin Labou. Bin, mèrsi, lé gayar. Alor, ou koné kosa nou va manzé zordi la ? Non, pa ditou. Alor, de lot koté laba, hein, avèk tout bann madam laba la, ou voi zot la, hein ? Laba, sa fé tajine é kouskous. Donk, vréman in pla marokin, avèk in Marokèn ki lé la, hein, Mouna. É apré, Calix, apré, sa fé in poulé kréol, in kok kréol ke nou la tié se matin, avèk dé vwèm dedan ke banna la antrinn égosé. Donk la, sé lo vant, sa fé pous-pous la, alor. Lo vant, sa fé pous-pous. Hein. Eh, di amoin, kisa kamarad akoté nou la ? Sa, sé Jean-Luc Marcelin. Jean-Luc Marcelin, ma alé oir ali in kou, non ? Ah oui. Hein. Jean-Luc, koman i lé ? É la, trankil, bienvenue, bienvenue, bienvenue. Mèrsi, mèrsi. Ou voi, kan néna demoun i vien isi la, forséman, son doi i bouz bonpé parske sé in mizisien. Mizisien. Hein ? Ah ouais, ouais. Éséy, solman. Ah, out dé doi i bouz bonpé, ou. Ah, mi kroi in ti pé. In ti pé lé dé, hein. La bas in koté, solis in koté. Alor, ou lé... I se bat, i se bat pou... I se bat, i se bat. Ah, ou sé koi kom instriman, hein ? Banna la fine deviné in pé, mé mi koné. Mon instrument de prédilection, la batterie. La batterie. Voilà. Apré, sur le tard, ma mèt in ti pé à la guitare. Ouais. Voilà. Donc, voilà, voilà, in ti pé, bon, apré-midi, si Bondié la pitié, la gingn fé in ti morso la, alor. Bin, mi èspèr, ouais. Bon, na ni pou sa. Si ou lé la gitar, ma fé la bas, alor. Mé bon. Bon, nou na Joël Lamonge ki vien talèr osi la, hein, donk la gingn zoué in ti pé avèk li. OK, dakor. Richard sera la talèr osi, hein. Donc Richard va venir pour nous enregistrer tout à l'heure et donc du coup nou va fé in ti pé de mizik apré-midi. OK, pa de problèm. Voilà, hein. Mé si lo vant la fine plin avèk tajine, avèk kouskous, koman i fé dedan ? Na manz in ti pé. Manz in ti pé, pa bonpé, alor. Pa bonpé. Hein. Bin, apré, na bèk si lo tar. Na bèk si lo tar. Mé bon, kouvrefé lé pankor 21 èr, hein. Non, lé pankor, ouais. Non, ouais, à partir de semaine prochaine. Hein, à l'heure où nous tournons l'émission, bien entendu, parce que l'émission sera diffusée dans 15 jours. D'accord. Donc là, l'émission a été enregistrée 15 jours auparavant. D'accord. Domoun i koné azot. Ouais. Voilà, voilà, OK. Mé bon, alor, OK, lé bon. Hein, nou va oir in ti kou banna, alor. OK, mèrsi. Mi èm pa tro, mi ador. Tout ce que j'aime pas. Calix, sé ou i bat lo poulé, la ? Hey. Hein, bon. É ou fé lo kouskous lot koté laba, la ? Alor, Julie, i fé lo kouskous, la ? Voilà, elle le fait tout doucement. On fait le couscous. Oui. Moi, j'ai pris le couscous moyen, il y a du sel et de l'huile et de l'eau bouillante. Et de l'eau bouillante, là, comme ça. Après, on laisse un peu gonfler. Et toi, tu le fais comme ça, c'est-à-dire que tu mets directement l'eau dans le bol à couscous. Je mets le couscous avant, le sel, après de l'huile, après je mets de l'eau, après je laisse gonfler. Voilà. Parce qu'après, il y a des gens qui aiment du couscous bien, bien en pâte. Voilà, il y en a qui aiment un peu. Donc, on n'a pas besoin d'une couscoussière, alors ? Si on a micro-ondes, on n'a pas besoin d'un couscoussière. Ah, d'accord. Là, on avait micro-ondes. Bon, on peut utiliser micro-ondes, il y a pas de souci, hein. Ah, d'accord. Ah ouais, d'accord, alors, OK. Il y a micro-ondes ici ? Oui, il y a micro-ondes ici. D'accord, bah, super. Couscous nouvelle génération avec micro-ondes. Nouvelle génération. Elle est bien, hein ? Non, mais pour les rapides. Passe de l'autre côté parce qu'il est un peu noir, quand même. Non, mais les rapides, parce que, bah, écoute, par exemple, le soir, quand tu sors du travail, que tu es un petit peu fatigué, t'as pas le temps de faire tout ça, ouais, bah, tu veux manger un petit peu de couscous. Si tu as un petit peu de viande déjà au frigidaire, bah, tu réchauffes ton couscous, et puis c'est bon, quoi. D'accord, lé bon, alors. Tu as tes légumes et tu as ton couscous. OK. Donc, couscous qu'on a vu qui est dans la boîte ici, là, hein, dans lequel on a mélangé de l'eau, de l'huile et du sel. C'est tout, hein ? C'est tout. Et puis, il faut quelqu'un pour avoir les bras bien costauds. Eh oui, je filme tes bras. C'est une première à droite en plus, et je suis gauchère. La donn gaucher pou le couscoussier, couscous, hein. Parfait, hein ? Voilà. Allez, bon. Et l'eau, on rajoute au fur et à mesure, hein, c'est ça ? Normalement, on fait la moitié de l'eau, la quantité de couscous. Imagine, 2 kilos, c'est pour 1 litre de l'eau. D'accord. Mais ça dépend le goût, on peut faire moins de l'eau. D'accord. Ça dépend le couscous. D'accord. Il y a des gens qui aiment sec, il y a des gens qui aiment bien trempé. D'accord, ok, ok. Là, je ferai pas trop, trop mouillé parce que je sais pas le goût. Parce que quand on fait le couscous avec les légumes, il y a déjà de la bouillon dedans. D'accord. Donc les gens, ils arrosent leur couscous. Ok, ok. Tu ris, toi. Tu ris. Ah, sa, ou koné, Gilda avèk Nina, toujour in ti komédi. Et là, parce que t'as le cause créole, hein, tu sais, ils sont en train de moukater un petit peu ton créole, hein. C'est pas grave, c'est pas grave, j'ai l'habitude, hein. Ah, c'est comme ça, ti malin. Ti malin, la. Voilà, ti malin, la di pa grav. Sé pa grav. Pa grav, lé pa grav, lé pa grav, hein. É kosa Ticia antrinn fé ou la ? Atann, Ticia, mi vien akoté par isi parske la, in ti pé noir par isi. Kosa ou antrinn fé ou la avèk le poulé ? Ben, la di amoin fé frir toujour le poulé. Fé frir le poulé toujour, alor. Voilà, konmsa i avans in ti pé. Ouais, ouais. É dan le poulé, la poin rien, la poin sèl, la poin poiv, rien. La poin rien dedan, zis pou fé frir. Zis pou fé frir, hein. Mé lé pa sho. Ben la, luil lé pankor bien sho la, hein. Ben, li va èt sho dan in ti linstan, alor, hein. Oui. Mé bon, alor, ok, mé la, sa, ouais, koman... Kosa la arivé la ? C'est quoi cette grosse discussion comme ça, là ? Pardon ? C'est quoi cette grosse discussion ? Non, en fait, on disait à Nina que oui, certes, son amie a un accent, mais Nina aussi, elle a un accent quand elle parle créole. Li manofitèn, li tèn kréol, li manofitèn, li tèn marokin. Ah, marokin. Sa, li manofitèn, li tèn gaz. Ah, mi tèn gaz. Oui, zot ngoulou la, la, manawa, zi, katawa ni devan. Ah. Bien baisé. Toi aussi, parle marocain. العربية ما غادي تفهمي والو حتى انت. لا هضرت معاك، هضرتي حتى انا، راه مشيتي. سي اشرح ليك بعدا. Tu vois, c'est facile, mon gars. Allez, rodéo. A mi me gusta. É ou, ankor, ou di koman, ou ? Ah, té bien sa. Arèt anmèrd amoin, s'il te plaît, parske si i kontinié konmsa, domin matin, sa rant dési zot, hein. Mé bon. Ah, kréol i koz pa konmsa, hein. N'importe quoi. Kréol i koz pa konmsa. Ou té bien dan sa. Sa, sé lé zépis kréol, sa, sé vré. Erèzman, nou néna in sèl fanm dan la kaz. Si ou néna dé, troi fanm konmsa dan la kaz, ou lé mor. Ou lé fouti. Ou lé mor, ou lé, ou lé mor, ou lé... Bon, lé bon. É la, sé lé tomat, hein ? Bon, la, mèt in kou tomat, alor, hein ? Ah oui, on va mettre... Mé bon. É la, lé légim, isi, la fini, hein ? Ouais, c'est fini. Des navets, des carottes et des courgettes. Des courgettes. Lé bon, alor, hein ? Et ça, c'est le... Ça, c'est le... C'est, Julie, ou gingn, ah, je sais pas, c'est le rasèl. Non, non, rasèl. Alors, Nana, i di sa. Rasèl, rasèl, fast-food. Rasèl, je l'ai bien dit. Rasèl. Mais voilà, comment il dit ça ? Ras el hanout. Si on traduit en arabe, ça veut dire la tête de la boutique, mais n'a rien à voir. La tête de la boutique. Si on traduit mot à mot. Ouais, Julie, parce que ça, c'est des produits qu'on met en tête de gondole, tu vois, en premier plan sur les boutiques, pour les vendre en premier, hein. Après, pour les gens, c'est facultatif, c'est quand même une odeur spéciale, c'est un goût spécial. Et il faut, c'est pas tout le monde qui peut supporter ça, c'est un... Ah ouais, c'est très épicé, hein. Très épicé. Très épicé. Julie, viens sentir, s'il te plaît. C'est facultatif, très épicé, hein. Donc il est pas obligé d'utiliser, hein. Je peux sentir le... Bien sûr, bien sûr, fais sentir. Ça sent bon, hein. Ah, ça sent bon, c'est vraiment épicé. Tu as de la cannelle, tu as un mélange de tout, c'est formidable. Ah, ouais. Rasèl hanout. Ça, spécial au couscous. Une spéciale pour la viande hachée, pour quand on fait kebab, et spéciale pour certains tagines, par exemple, bœuf au pruneau, un truc comme ça, mais après, il est pas... Ça sent bon, Jean-Claude. Ça sent bon, ouais. Lépis konmsa, nou koné pa sa isi. Si tu mets beaucoup, si tu mets beaucoup, mais i vann rienk sa en tête de gondole, tu vois. Ouais, hein. Et ça, tu traduis, ça veut dire quoi ? Si tu mets beaucoup, ras el hanout, ça veut dire la tête de la boutique. Si on traduit mot à mot. Ouais. Ras, ça veut dire la tête. Ouais. Hanout, ça veut dire une boutique. Boutique. Donc, aucun... Aucun rapport avec les épices. Aucun rapport. D'accord, d'accord. Julie, donc, du coup, ah, tiens, il y a Joël qui est arrivé. Joël, comment ça va ? Ah, mais ça va un petit coup, Joël. Vas-y, vas-y, vas-y. Je reviens, je vous laisse, hein. Je vous laisse, je vais voir Joël. Joël, comment ça va ? Joël Lamour. Bonjour, comment tu dis bonjour ? Hein ? Pourquoi tu dis bonjour ? Bon, alors, bienvenue en tout cas. Hein, merci d'être venu. Bah, hein, il fait plaisir, nous recevoir tous les jours comme ça. Eh, mais sou moin la, pa di aou sa manzé zordi. Non. Si moin té di aou té vien pa, pétèt. Ah, hein, moin té vien kan mèm, moin. Hein, ah, cuisine marocaine, non ? Mais justement, té, sa sé une première, sa. Tagine, couscous. Ben, ma éséyé, de tout fason, moin zamé manzé, ma éséyé. Ou éséyé ? Ma éséyé. Ou éséyé, alor. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ah, bon, nou na kouraz. Nou na kouraz. Comme Jessica. Ok, Joël, merci bien. Ok, merci, à tout à l'heure. Ok. Kosa ou antrinn fé ou la ? Ben, pou alim le fé. Ou té ramas le fé. Hein ? Regard, ou la vi ? Ah ben, lé vré, mi oi. Pi la, ou fo arèt ramas le fé, hein. Omoin, konmsa, lé bon. Lé bon, voilà. Toto, ou la alim out fé, la. Oui, atann. Hein ? Ah, i alim sa, alor. É la, ou sa fé revnir poulé touzour, alor. Ah, Calix. Hein ? Ah, Calix, alor. Ah, in ti kou d'min. Hein ? Voilà. Alim le fé poulé. Lé bon, alor, OK. Calix, kréol, kari kréol, le kok, alor ? Kari kréol. Ouais. Apré, mi tir in ti pé, mi mèt pa zinzanm pou kèlkin. Dakor, lé bon, lé bon. Hein, na kèlkin ki manz pa zinzanm. Hein, lé bon. Claude. Oui. Lo pot savat dé doi zordi, non ? Non, zordi non. Dabitid, mi néna savat dé doi, mé zordi non. Linstan, ma ésplik aou poukoi mi di aou sa. Ah bon, dakor. Ben, lé trè inportan. Lé trè inportan. Oui. Ouais. I vo myé tazantan marsh in pé èk savat dé doi. Ah, ben, d'apré ou, d'apré ou osi. Ben, moin, tou lé zour, mi néna savat dé doi. In instan, ma ésplik aou sa. Hein, lé bon, alor, OK. Bon, sa y est. Lé bon ? Jean-Claude. Voilà. É la, le kok ke la été tué se matin, lé la, hein ? Sa va, lé la. Sa va, hein ? Donk, sa fé revnir ali avan, hein ? Voilà. Bien sir, konm dabitid, é apré, ou fé in kari kréol, hein ? Sé sa. Bon, lé bon. Kari kréol, i port pa tro la piès, zordi. Non. Hein ? Mé ou fé in ti, anfin, fé pa ti plézir, non, non, mé bon. Dan lémision, mèm le kari kréol. Lé bon. Lé bon, pa de problèm. Lé bon, OK, sa roul. Hein, Naticia ki fé revnir osi le poulé laba. Lé bon. Mé sa, sé in poulé, lé pou le tajine épi le kouskous, hein. Le kouskous. Lé bon. Jean-Claude, ma té vé pas in ti pé par larièr avan ariv o sizé, o vif sizé. Ouais, ouais. É, ben, zordi, mi oi ou la port savat dé doi. É savat dé doi, la. Non, mé zordi. Anou té di savat dé doi. Ouais, parske toultan, la, savat, moin. Voilà. Ouais. É néna demoun i sort Mafat désann, bann Mafaté. Ouais. An savat dé doi. Ouais. É in zour, néna inn la fé gran rèd. Si mé souvnir lé ankor bon. Ouais. É Voiro Daniel, Voiro. Li la fé an savat dé doi. Fé gran rèd avèk savat dé doi. Mé savat la, i fo alé solid parske sa i kas, hein. Ben, mi koné pa, pétèt li la fabrik son savat, mi koné pa. Pétèt, ah oui, sirman li la fabriké oubien li la kustomizé in pé son savat. É ou koné dan lé zané 50, 60, 70 la. Oui. Anou té apèl sa savat dé doi, nou. Ouais, ouais. Kan marmay, anou bann zenn marmay la, bann ti marmay la, nou navé pa rien, nou. Nout pié té a léta sovaz, nou navé té mèt pa d'inpak, rien. Hein. É le zour lo savat dé doi la sorti, kan nout momon donn anou sa, nou té kontan. Hein. É apré, finalman, a in moman doné, sé bann zorèy, mi kroi, la débark isi, la donn sa in ot apélasion. Hein. La apèl sa tong. Lé tong. Tong, lé tong, hein, sé zorèy mèm la donn sa. Ah oui, zorèy mèm. Ben, lé bien. Ouais. É nou koné tong é savat dé doi, sé la mèm shoz. Ben, lé not té vien an Chine, nou, souvan. Voilà, voilà. Hein. Ah, osi, tazantan, mi oi ou mèt tout tong. Ben, moin, tout shak anivèrsèr, momon i donn amoin dé pèr. Ben, la poin ont, la di labi fé pa lo moine. Hein. Mèt sosir kuir, mèt savat, out valèr moral, i rès touzour parèy. I shanj pa, hein. Voilà. Ben. Mi voudré ni asi in ti sizé, mi voudré fé in gro omaz a Georges-Marie Lépinay, sé l'un des piliers de la CGTR, ouais, qui est décédé. É moin na bonpé de souvnir de se mésyé-la, se gran mésyé. Oui. Parske in zour, in foi, donk, nou té an réinion sindikal, é li navé dé savat, dé tong. Li té marsh toultan savat osi, li. Voilà, savat dé doi. Mé mi koné pa si li navé la gout konm ou, hein. Ah, mé moin, pi la gout, mé mi èm bien mon savat, moin. Du lundi au vendredi, mi lé an savat. Dakor. Hein ? Donk, mèm le dimansh, mi marsh an savat. In zour, nou té an réinion sindikal, néna in zournalis, mi koné pi si Quotidien ou La Réunion, la film son dé savat dan son pié, la pas a lékran, tout. Demoun la rigol in pé. Mé sété in boug inb. Li té fé du boulo pou lé jan de La Réunion, oui, an tan ke sindikalis. In zour, li la défandu lé zagrikiltèr. É lé zizine té doi fèrmé. Li té le promié défansèr. Dé zizine, le Gol é Grand Bois. Li la éséy défann ziska tan li té pé. Apré, li la désidé fé dé gro zizine a La Réunion. Inn dan le sid, inn, sé bien sa, hein ? Inn dan lès. Inn dan lès. É donk, le dernié parol ke ma retenu, é sa mi oubliera zamé, lété in revandikasion pou lé zagrikiltèr. É se zour-la, lavé in promié minis ki lété a La Réunion. É Georges-Marie Lépinay la di avèk mésyé le minis, « Monsieur le ministre, aujourd'hui, nous défendons les agriculteurs. Citez-moi un produit qu'on mange qui vient pas de la terre. » Mi fini la, omaz a Georges-Marie Lépinay, se gran bonom ke la défann La Réunion dan plizièr dosié. Dakor. Mèrsi, Calix. De rien. Sété in ti kozé, hein ? Ti kozé de Calix. Alé, bon. Mèrsi, Calix. Et là, tu fais quoi, là ? Tu fais revenir tous les légumes ? Non, là, je vais faire frire seulement les aubergines pour faire l'accompagnement. Pour faire l'accompagnement, hein ? Aubergine à l'huile, là, seulement, hein ? À l'huile, oui. Pas de sel, rien du tout, non, hein ? Rien, rien, rien. Rien du tout, hein ? Là, on continue avec les épices de l'autre côté. Ah oui, hein ? Moi, je continue avec les oignons. Voilà, hein. Et Gildas, même si on mange pas gingembre, là, hein, si dan la ou zinzanm pou plish, ou plish ? Mi plish kan mèm. Ah bon, ou plish o zinzanm, alor ? Mi plish, mé ou manz pa ? Mi manz pa. Mé bon, alor, hein, sé parèy, in pé d'moun i pé fé kui bèf, mé i manz pa bèf. Voilà. Ah, dakor. Néna in pé d'moun konm moin, i fé kui tang, mé i manz pa tang. Exactement. Ah, dakor. Cuisine cochon, je mange pas cochon. Ah, tu cuisines cochon ? Ouais. Hein, comment on dit cochon ? Halouf ? Halouf. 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 D'accord. Faut dire ha, ha. Ha, ha. Ha. Halouf. Voilà. D'accord, lé bon, alor. Hein ? Non, pa lé koshone, pa lé koshone. Cochon. Cochon. Ah oui, là, hein. Bon, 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 mé sa, ouais, in ti kou. Mé on continue encore avec les aubergines, alors. Exact. Les aubergines, lé koupé kan mèm asé gro, hein. Oui, voilà, ah ouais. C'est ça. Faut que ça rentre en bouche. C'est ce qu'elle m'a dit. Bien. Voilà, hein, tout le temps avec. Allez là. Non, mais après, ça, quand on met dans l'huile, ça revient un petit peu plus petit. Ça rétrécit, voilà. Voilà, donc, c'est ça. hein. Là, au fur et à mesure, on met dedans ce qui est déjà... Ok. Alors, il faut que ce soit bien bronzé. Oui, comme moi. Bien bronzé. Et comme Calix aussi, hein, Calix, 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 Calix. I shèrsh demoun bien bronzé, té la. La, ma blanshi in pé, sa mon koulèr, sa mon koulèr. Sa mon koulèr, la ma blanshi. Ouais, dakor. Calix, sé konmsa, itiliz nout tèrm, s'il te plaît. La di, itiliz nout tèrm, mé non, nou lé pa rasis, nou, sa rien à voir. Bien sûr, voilà. Bien sûr. Nou fé la kuizine dan la joie, la convivialité. Exactement. Surtout l'amour et puis le plaisir de partager. Voilà. Et on aime bien le soleil ici. Ah oui, nou èm bien, oui. Hein, qui nous a aidé à nous bronzer un peu. Exactement. Voilà, hein, exactement. Hein, lé bon. Bon, eh ben, je te laisse avec ta main gauche, hein. Eh oui, merci. Hein ? Bah oui. Ok. S'il est pas bon, c'est pas moi la fé, hein. C'est de main gauche. C'est main gauche. D'accord. Et on fait au fur et à mesure, alors ? A fur é a mezir, mi anlèv a fur é a mezir, konmsa apré, on fait les mélanges après. Voilà. On fait juste frire. Hein, mé Calix, moin la, li la pran lo fé a gaz pou li, é li la donn aou lo fé d'boi, lo pli difisil. Non, mé mi èm bien lo fé d'boi osi. Fé d'boi osi, é sé sa ke lo gou lé méyèr osi. Ah, dakor. Non, mé laba osi lé bien osi, mé sé in gou diféran. Hein ? Ma pa shoizi, moin, li té vé. Sé li té vé, hein ? In ti pé d'sèl dan lo poulé, on fait revenir, voilà, hein ? Voilà. La, ou la fé tout, mé ou sa fé an dé foi, voilà. Moin oblizé fé an dé foi parske mon fé, troi kok. Mon fé lé, 12 kilos. 12 kilos. 12 kilos. Bin, i fo demoun pou manz sa, Jean-Claude. Ah, nou na demoun, inkièt pa, nou na demoun, nou na demoun, nou na demoun, hein. Regard laba, nou na demoun, hein. Lé bon. Lé bon, lé bon, nou na demoun, hein. Sitrouy. Sitrouy. C'est une petite citrouille. Non, c'est... Et ça, c'est pour mettre où ça ? Dans le couscous. Couscous, hein. Et là, Gilda, c'est fait quoi, ça ? Ça, c'est kotomili, hein ? Yes. Kotomili, hein ? Kotomili fraîche. Voilà, hein. Et kotomili sans gingembre. Sans gingembre. Sans racine. Sans racine aussi, hein. Et tu sais que la racine de kotomili, c'est le meilleur. Oui. Hein, parce qu'en fait, les Malbars utilisent la racine de kotomili pour adoucir la viande. Ah ouais ? C'est pour ça que le kotomili, tu vois, ça se vend toujours avec les racines, regarde. Ouais, ouais. Toujours avec les racines. C'est vrai. Alors que le persil, c'est toujours coupé. C'est vrai. Hein ? Ah, donc, un bienfait, hein. Voilà, exactement. Ah, c'est fait. Tu viens d'apprendre quelque chose ? Oui. Hein, que les racines servent à attendrir la viande. Attendrir la viande. C'est pour ça qu'à chaque fois que tu achètes de kotomili, tu verras, c'est jamais coupé. D'accord. C'est tout le temps avec les racines. Ah, bah ouais. Ah, voilà. On apprend tous les jours. Ben oui, exactement. Si, sé ou ki fé le... La préparation. Ouais, la préparation, Mi signal aou. Hein. Hein, mi signal aou. Signal amoin. Voilà. Hein, mé mèt pa nou dan bon shomin, hein. Voilà. D'accord, bon. I mèt pa le grin, mé i mèt la po dedan. Oui, mé normal, Malbar i manz avèk la po. Ouais, kan Malbar i fé poi masalé, i mèt avèk la po, hein, Ticia ? Ah oui, sa i donn le gou. Voilà. Na rienk Malbar i fé sa, ou kroi ? Mé mi koné pa, moin mi koné Malbar. Apré, le rès, mi koné pa, pétèt. Mé la, mi kroi ke bann Marokin osi, parèy. Marokin osi, parèy. Hein. I mèt pa le grin, mé i mèt la po. I mèt la po. Mais c'est comme chez nous, quand on fait le pois citrouille. C'est mieux avec la peau, non ? Bien sûr. Ça donne plus le goût. Voilà, voilà, voilà. Et si on veut faire un daube, mais on ne met pas de la peau. Voilà, la daube, non, parce que la peau, il prend un petit peu plus de temps pour cuire. Voilà. Exactement. Vu comme il connaît les affaires, hein. Et même fait gratin aussi, connaît ça, les bons, gratin. Mèt pa la po, gratin. Ben non, ben non. Non, non, mèt pa, heureusement. Mèt pa, voilà, hein. François, vu qu'il connaît les affaires, ah oui, ouais. Mais par contre, mèt pa le grin non plus. 14 ans de cuisine ici, hein. Mé i mèt pa le grin non pli. I mèt pa le grin. Non, le grin i fé sèk, i fé pousé, i fé pousé. Voilà, i fé pousé, oubien, je sais pas quoi, mais... Lé bon, ok. Tu as enlevé l'huile ? Oui, parce qu'il y en a trop. Néna, t'as vu, les brinjelles, c'est ça qui prend plus de temps, hein. Et c'est lui qui aspire trop l'huile, hein. Ah oui. Il absorbe l'huile, hein. Et là, en fait, banna i zoué bokou dan le matériel gras. Donc maintenant, on va mettre, ouais, tomate. Wow ! Là, tu fais flamber les tomates. Tomates flambées, hein. Tomates flambées. Ça sent bon, hein, tu vois, par rapport de l'huile, le reste de brinjelle. Ah ouais. Ça sent bon. On peut baisser le feu, là, maintenant, si on veut. Néna, moin té koné lé kamaron flanbé. Kamaron flanbé. Ouais, ouais, mé tomat flanbé, mi té koné pa, moin. Tomat flanbé, sé promié foi osi, moin, sa, promié foi, moin, tomat flanbé, moin. Non, non, mais faut qu'une Marocaine nous explique comment on fait flamber les tomates, hein, parce qu'on n'a jamais fait flamber les tomates chez nous, hein. C'est la première fois. Ouais, c'est pour le couscous aussi, ça. Ouais. Ça, c'est pour le couscous, alors. Oui, hein, tous les légumes pour les couscous, hein. Voilà. Alors, tu tournes, on rajoute. Ah, chez vous, vous avez ça, le pilon, le kalou ? Oui, mais avec pas la même matière, pas en pierre. Pas la même matière. En bois ? Non. Les gens, là, on fait pareil, le fer, là. Comment on appelle ça ? Ah, en cuivre. En cuivre, voilà. En cuivre, ouais, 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 ouais. Alors, il y a l'ail, il y a l'ail et cumin. Cumin, c'est citron. L'ail et cumin, hein, donc citron, hein. Voilà, hein. Donc là, dans les tomates, comme ça. L'ail et cumin. Citron, oubien ti pay pou bann Morisien i rogard anou. Hein ? Bann Morisien i di sa ti pay, hein ? Ti pay ? Ouais, ti pay. Ah, d'accord. Voilà. Et normalement, ou ti lani. C'est ça, ça ? Hein ? Non, là seulement dans les tomates. Et après, peut-être qu'il va y mélanger après. On a fait un mélange après ? Après. Ah, d'accord. Et là, du poivre. Après, on met poivre. Poivre aussi. Moin, mi préfèr fé kari tomat. Kari tomat. Donk, lé an karèm, la. Hein. Kari tomat, sa lé bon, sa. Hein, ou lé an karèm, ou dopi kan, ou ? Après, on rajoute, Di pa moin ou lé parti manz avèk in malbar. Après, on rajoute, non, non, pas vrai. Cotomili. Si ? Avan, mi té la. Ah bon, ah bon, ah bon, ah bon. Et là, c'est du kotomili, hein ? Donc, poivre, kotomili, et ensuite, hein, safran. Safran, curcuma. Curcuma ici parce que nous, on utilise colorant alimentaire. Colorant alimentaire, hein. Donc, là, ici, on utilise le curcuma comme colorant alimentaire, là, ici, hein. Et vu de loin, en passant vite, on dirait un rougail tomate. Et ça, c'est quoi ? Paprika. Paprika. Paprika, hein, juste pour donner la couleur, hein. Julie, viens voir. On dirait un rougail tomate. Ben oui. Regarde, on dirait un rougail tomate dans une marmite. Hein, un rougail tomate dans une marmite. Regarde ça, comment lé gayar, lé zoli. Néna pankor de sèl ladan, hein, de sèl. Néna pankor de sèl ladan ? Sa gout amoin. Ah ouais, ouais, ouais. Et là, le sel, hein ? Et après, il faut goûter le sel parce qu'il avait pilé le sel. Alors, comment vous trouvez joli, hein ? Ah, ben, c'est joli, hein. Lé gayar, hein ? Franchement, un petit rougail tomate à la poêle. Rougail tomate à la poêle. Ben, c'est un petit manger carême avec des petits légumes à côté comme ça. Comme elle a dit tout à l'heure, là. Voilà, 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 voilà. Là, par contre, faut baisser le feu. Là, il faut baisser le feu. Hein, ou pé tourn lo bouton, i bès, hein, ou pé tourn konm ou vé, hein. Lo fé i étinn pa ditou, zamé. Hein, parske néna in ti vèyèz avèk. Voilà. Non, la ou la, machin. La, la. É la, ou remont in ti pé. Voilà, désann in ti pé. Voilà, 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 voilà. É la, ou rajout lé brinzèl ou lé zobèrzine. Ça dépend. Chez vous, on dit plus quoi ? Aubergine ou brinjelle ? Ben, chez nous, on dit aubergine. Chez vous, c'est brinjelle. Voilà. Baranzèl en malgache, on dit comment ? Baranzèl. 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 La di, balans out zèl. Malgache i di sa. Balans zèl. En marocain, comment est-ce qu'on dit alors ? En marocain, on dit aubergine. Non, on dit aubergine. Non, c'est un mot qui commence par... Et en marocain, comment on dit ? Regarde, hein. Ah, c'est bien coloré. C'est joli, hein, François ? On dirait un sauce sardine. On dirait un sauce sardine. On dirait un sauce sardine. Il manque le sardine black dedans. Bon. Comment on dit en arabe ? Dingel. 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 Baranzèl. Brinjelle. Baranzèl. Aubergine. Ben, brinjelle. Ouais, brinjelle. Ah, un bon goût d'épices, hein. Ah oui. Ça, c'est pour le tagine, ça, non ? Non. C'est l'accompagnement. Le sel. Lé bon, té. Ça, c'est l'accompagnement. C'est l'accompagnement. Pour le tagine ou bien pour le couscous ? L'accompagnement, ben, c'est comme une entrée, en fin de compte. Une entrée, alors. Oui, voilà. D'accord, ok. C'est ça. C'est un accompagnement de tagine, oui. Ah, de tagine. C'est bon, rajoute pas de sel. De tagine. Mé piman, mé tiens, oh. Pourquoi tu fais piment dedans ? Non, la di, c'est pas un rougail tomate, ça. Parce que un tout petit peu quand même. D'accord. Ça, c'est fini, on passera à la marmite après. Madame B, tu fais quoi avec deux cuillères, toi, là ? Alors là, on va commencer. De l'huile. Un peu d'huile. Sa, sé pou fé le poulé. Tajine o poulé. Tajine o poulé, hein. Le poulé. Julie, tajine o poulé. Le tajine o poulé. Regard bien, parske moin, konmsa, ou pé fé, konmsa, nou gingn fé. Non, non, mé ou na lo marmit ou non ? Oui. Tajine o poulé, hein. Donk, voilà. Nou gingn fé. Nou gingn fé, hein. Eh, poukoi Gildas na dé kuiyèr dan la min ? Ah ben, parce que ça lui va bien, Gildas. J'ai pas compris, Gildas. Pourquoi t'as deux cuillères dans la main ? Poulet, oignons. Alors, chez vous, on dit oignons ou zoignons ? Zoignon. Zoignon. Zoignon ? Zoignon. Et c'est vrai, en marocain, on dit zoignon ? Bosla. Bosla. Non, on dit dongoulou. J'adore, là. Le mariage des cultures comme ça, là, la langue. Ah, ouais. Poulet, oignon, hein. Pas de sel, pas de poivre, rien du tout. Et le sel avec l'ail en train de piler. Sèl avèk lay, antrinn pilé la, de koté laba. Hein, avèk in min gosh. In min gosh, toujours. In min gosh, toujours. Hein, é sa, sé kotomili. Fraîche. Regard bien, hein. Ah, kotomili. Ah, oui, oui, oui. Bon, mi va refèr sa, mi pans, hein. Voilà. Alors, je vais le refaire, hein, Gildas, parce que là, Gildas, tu peux tourner avec l'autre cuillère, je pense que c'est mieux, hein. Non, non, mé Gildas, sé gosh, lé pa min droit, li. L'ail avec le sel. Merci pour la main gauche. De rien. L'ail et sel. L'ail, gingembre. Non, non, pas de gingembre là pour l'instant. Oui, oui, parce que pour Gildas, mais quelquefois, on peut mettre un peu de gingembre, mais là, on n'a pas mis de gingembre aujourd'hui, hein. Oui. Poivre. Poivre. Donc, on dit bien à toutes les personnes qui nous regardent, hein, il faut bien suivre, hein. Ah oui, il faut suivre le fil de la recette si tu veux faire un bon tagine. Voilà, hein. Et surtout, le plus important, c'est le safran, hein. Ah, moi, mi kri for, moi, hein. Oui, là, c'est curcuma. Hein ? Sinon, colorant alimentaire. Colorant alimentaire, au cas où on est dans un autre pays et qu'on n'a pas le curcuma. Voilà, juste pour la couleur, ça, je dis, hein, juste pour la couleur, hein. Ah oui, machallah. Mais bon, au curcuma, on connaît, ouais. Ah, mais mettre partout, ouais. D'ailleurs, quand on regarde les murs qui sont à l'arrière de là-bas, au fond là-bas, hein, jaune. Voilà. À mon image. Kisa la di amoin pinn sa an jaune ? Ah, mé koné pa, mé la bien konséyé, ouais. Ah, ok, ok. La prochaine fois, mèt in ti pé orange avèk jaune. Et là, on tourne, on tourne. T'as perdu une cuillère ? J'ai mis de côté pour tout à l'heure. Regarde ces couleurs, magnifique. Magnifique. Ah, regarde. Il y a l'ouverture, c'est jaune. Ça va, c'est joli ? Ça va, c'est joli. Ça, c'est des cuisines que tu connais ? Non, que j'apprends, que je découvre aussi en même temps. D'accord. Ah, tu découvres ? Oui, je découvre. D'accord. Chaque cuisine est unique. Par mon amie marocaine. Chaque cuisine est unique. Oui, est unique, avec beaucoup de couleurs, c'est unique, ouais, c'est vrai. Même la cuisine créole est unique parce que chacun a sa façon de faire, n'est-ce pas ? Hein, on rajoute un petit peu de l'eau à l'intérieur pour cuire, hein. Dépend le poulet. Si tu prends poulet qui cuit vite, tu mets un peu de l'eau. Si tu prends un poulet ferme, tu mets beaucoup de l'eau. Tu laisses le couvert. Après, on laisse couvert. Donc, il existe autant de cuisines qu'il existe de gens dans le monde. Ah, bien sûr. Chaque personne a une façon différente de cuisiner. De cuisiner, tout à fait. Ah ouais. Et chacun apporte son petit grain de sel, comme on dit. Voilà, son petit grain de sel. C'est une expression. Oui. Voilà. Bon, en général, c'est pas trop, bon, c'est un peu péjoratif, mais bon, là, dans ce côté-là, on va dire que c'est, il y a que du positif. Ah, d'accord. Voilà. Non, mais même le grain de sel n'est pas péjoratif, hein. Ben non, le grain de sel, il donne du peps. Ben, le sel, c'est la vie. Le sel, c'est la vie. Voilà. Et le petit grain de sel, c'est une petite partie de la vie. Trop mignon, le petit grain de sel. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Tu m'inspires des fois. Ah, je suis ta source d'inspiration. Mais non, rien que des fois, pas tout le temps, hein, des fois. C'est déjà bien. Ouais, déjà bien. Hein ? Ouais, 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 ouais. Des fois. Quelquefois. Sometimes. Sometimes. Yes. Ah, c'est vrai. On lave le kotomili. Oui. Et dans la cuisine marocaine, il y a beaucoup de kotomili. On utilise kotomili comme vous utilisez ici le thym. Comment vous appelez kotomili là-bas, vous ? Kosbor. Hein ? Kosbor. Kosbor. Ah. Parce que kotomili, ça... Nous, on utilise kotomili et persil. Mais il y a, et comme c'est, le persil est facultatif, ça veut dire qu'on n'est pas obligé d'utiliser persil. Ouais. Mais le plus qui donne du parfum, c'est kotomili. D'accord, ok. Mais il y a du persil aussi, là, hein ? Oui. Ah ouais. Là, aujourd'hui, non. Aujourd'hui, non, hein ? Le kotomili, parce que Bon, c'est le seul qui donne plus de parfum. Ouais, ouais, c'est en fonction de ton état d'âme, on va dire, hein, voilà, au goût aujourd'hui, hein. De mon goût à moi. Voilà, donc on va commencer là, le couscous. Ouais. Ben, Malo, kosa i ariv ? Ben, la di amoin, vien prépar in pé zépis pou li. É la, ou fé lay. Ouais. Sa, sé pou banna, alor, hein ? Pou Calix, sa. Pou Calix ? Ouais. D'accord. Ouais, ça y est, c'est une... Ça, c'est pour le couscous. Poulet, oignon. Couscous. On commence toujours comme ça, hein ? Oui, il faut toujours mettre les oignons, ah oui, on connaît, oui. On fait la même chose, pareil ? Oui, c'est presque pareil, oui. Presque pareil. Après, les tomates. Tomates. Ah, moin osi, kom la bézoin kuizine in kouskous la, hein, mé sa gard Kanal Austral, moin. Ah oui, ben, an plis ke sa, mé sé gras a zot osi ki sa donn lé zidé pou gingn fé lé nouvo kuizine. Voilà. Safran ou koloran alimantèr parèy. Ou kurkuma. Ou kurkuma. Ouais, sa i shanj la koulèr. François, le couscous, lé a koté. Ah ouais, le couscous, mé... É le poulé kréol de Calix, lé a koté, hein. Néna konm lé kours ant dé volay, la. Ah. Lé kours volay, la kour. Lé bon, lé bon. É poiv. Poiv, hein. Oui, poiv. Poiv, hein. Poiv é safran. Poiv é safran, hein. Voilà. Mé konmsa, la, Ticia, sé prèsk konm in ti kari kréol, la. Ouais, sé prèsk parèy. Mé par kont, mé akoz ou donn kou d'kuiyèr konmsa, dan la, ou la ? Mé fo lanpésé de krouté. Ou in anpéshèr de krouté an... François, nou néna in anpéshèr de krouté isi. Ticia l'empêcheuse. L'empêcheuse de croûter. De croûter. Hein ? Ticia, fo anpéshé ke sa kol. L'empêcheuse de croûter. Fo anpéshé ke sa kol an dsou. Voilà, ke sa kol an dsou. Voilà. Voilà. Hein ? Voilà. Hein ? Tu rigoles, toi, mais Ticia, c'est un empêcheur de croûter. Parce que avant de croûter, il faut rajouter de l'eau. Voilà, déglacé. Hein ? Déglacé, on dit, oui. Ah, moin, mi di krouté, ouais, moin, kréol, déglacé, hein. T'as vu comment les couleurs, là, jolies ? Ah, la fini, ouais, dékol. Non, non, lé pa fini, la koulèr lé zoli. La koulèr lé zoli, fo pa, non ? Bon, moin, konmsa, mi aprann la kuizine marokèn. Apré, fo trouv in Marokin pou moin apré, hein. Non, mé arèt, ah, ok, ben, bon. Ah, oula ! Il a raison, il fait même mieux que moi. L'essentiel, c'est un monde qui fait la cuisine créole, peu importe. Ouais. Quelqu'un qui aime la cuisine, il peut faire n'importe quelle cuisine. Il peut faire n'importe quelle cuisine. La cuisine marocaine, c'est très facile. Il faut juste aimer faire la cuisine. Voilà. Ah oui, mi ador, mi ador fé la kuizine. Sé pou sa ke dopi avan, mi té vé vni isi. É la, sé in plézir de retrouv amoin isi, Jean-Claude. Ah, mé super. Kanal Austral, bravo azot, hein. Mèrsi bien, mèrsi bien, Ticia. Mé ou gingn shant in ti pé pou nou osi talèr, hein ? Ah oui, avèk plézir. Ah oui, an plis sa, mi té bien invité pou manz la kuizine marokèn. Fo mi fé azot plézir osi. Bien sûr. Eh oui, y a pas de souci. D'accord. La, nou rajout... É la, sé koi sa, pois chiche ? Pois chiche, hein ? Après, il dépend le goût de personne. Ouais. Ça peut être beaucoup, ça peut être un petit peu, ça peut être, ben là, je fais beaucoup. Ouais. Parce qu'on aime le pois chiche. É moin, konm mi fé, mi mèt sa osi, Jean-Claude, hein. Ou mèt sa osi ? Oui, mé parèy kan i mèt du rézin dedan, ke sé trè bon osi. Ouais. É défoi, ou pé rajout mèm du rézin ladan, oubien dan lé... Ladan mèm ? Ladan mèm ? Oui, dé rézin, dé rézin, koman ? Rézin sèk. Rézin sèk. Soi le blan, soi le rouz, soi le... Ouais, ouais. Le maron, la. Le maron, la, ouais, le rézin rouz. Hein ? Voilà. É i mèt dé merguez osi dedan, osi dé merguez poulé. Ah, d'accord. Là, on va rajouter ras el hanout. Comment tu dis ça ? Ras el hanout. Ah, d'accord. Je vois, je vois. Ah ouais. Ras el hanout. C'est facultatif, c'est un odeur spéciale. Et on trouve ça dans le commerce ici à La Réunion ? Bah, la preuve, on fait pas la pub pour SPU, mais on trouve partout. Ah, ouais, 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 ouais. Donc, on met... Et un petit peu alors, hein. Pas beaucoup, hein. Voilà. Alors, regarde. La, zot la ni louké. Ah, ben, zot la ni louké. Si sa, dopi talèr la, lé devan. Comme on dit en anglais, looker, ça veut dire regarder. Regarder. Hein, zot la ni regardé. Un petit peu d'eau à l'intérieur. C'est ça. Elle habite à Salazie, là-bas, elle est dans le froid. Mi abit pa Salazie. Mi abit Sainte-Marie. Alors, on commence par mettre les légumes qui cuisent, qui prend le temps plus de cuire. Les navets. Les navets. Les navets. Eh, ou koné kan lavé la pi. Ah, moi, avec le feu de bois, là. Ah oui, les... Bon, Julie, kan lavé, la ankor ? La pi apré. La pi apré. Ah non, ferme les yeux, ferme les yeux. Ferme les yeux. Donc, les navets, les carottes. Ouais, ouais, le feu de bois, i poif lé zié, oui, mi koné, ouais, ouais, ouais. On a du mal à filmer parce que mi ferme les yeux, là, actuellement, pendant qu'on est en train de filmer, là. Là, mi ferme les yeux, moi, là, parce que le feu i kok, hein. Le feu, pardon ? Le feu i kok. Ah ben, mi koné pa, moin, mi parl pa konmsa, moin. Le feu i kok lé zié. Bann demoun dan lé o, konmsa, in ti koukou a tout demoun dan lé o. Bisous à tout demoun dan lé o, té. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. É de fé kok pa out zié. Ah, ben, il brûle un peu le ciel, il brûle un petit peu aussi, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah, je voulais aussi passer un petit mot. Alors, pour tout le personnel soignant de l'hôpital de Sainte-Clotilde, hein, mi remèrsi azot, ben, pour le travail que zot i fé pour aider les personnes malades et tout ça. Donc, ces personnes-là se reconnaîtront. Et puis, ben, mi tien aussi à saluer toutes les personnes que lé malades, qui souffrent du cancer notamment, et cetera. Donc, ben, mi lé de tout cœur avec ces personnes-là, hein, que ça soit la covid, le cancer et les autres maladies, bien entendu. Ben, courage et force à ces personnes-là parce que ce sont des maladies qui sont très difficiles et des fois, il y a aussi des risques de rechute. Donc, un gros bisou et un gros cœur sur ces personnes-là. D'accord. Il y a encore la place pour ça ? Ben, en tout cas, oui, parce qu'avec la covid et tout ça, oui, mais le nécessaire est fait apparemment. D'accord. Donc voilà. Donc un gros bisou à toutes ces personnes et du courage et de la force. Voilà. Lé bon. Bien, sa va, moin. É kèl ékip ou la ? Moin la pi manèv. Ou la pi manèv ? Moin la pi manèv. Eh non, mé la, rogard la, Eh, manèv pa sifizan pou moin. Hein, fo bokou manèv. Parèy, in bon mason, in bon mason i mont 700 o pié, i fo troi manèv. Non, ma di sa, mon zouvrié, hein, é ke néna in mason ke mi koné, hein, oui, in kamarad aou. Oui. Mon 700 pié, banna la di amoin konmsa, mé mantèr. Ben, li va oir. Li va oir. Li va oir. Alé, bon, hein. In ti mésaz a tout mon bann anployé, hein. In ti koukou tout travayèr Jean-Claude. Alé, bon. Kréol Konstriksion. Kaz Kréol Konstriksion. Kaz Kréol Konstriksion. Malbar Konstriksion. Malbar Konstriksion. Té, sa la, té. Alé, bon. On rajoute quoi ? Le kotomili. Ça, c'est quoi ? Rajoute kotomili, mais pas haché, d'un petit coin pour donner le goût, parce qu'à la fin, on va manger. Voilà, là, parce que là, tu as rajouté tous les légumes que depuis tout à l'heure, hein, le navet, les carottes, et ensuite... Le navet, carottes, on attend cuire un petit peu. Voilà. Après, on va rajouter les légumes. Et là, là-dedans, il y a encore les citrouilles et courgettes. Et courgettes, ça, c'est après, hein ? C'est après. Parce que ça, ça cuit plus doucement. Voilà. Voilà, voilà, lé bon, lé bon, lé bon. Richard, lé bon ? Ah oui, super. Lé bon, alor. Sa fé la fimé. Sa fé la fimé, hein ? Oui. Lé bon. Ok. Mais c'est un plaisir encore, Jean-Claude, hein. Ah, ben, c'est bien. C'est bien, alors. Merci à zot aussi, hein. Merci beaucoup. Lé bon, ok. Et donc, pour la tajine à côté, de l'autre côté, hein, on a vu depuis tout à l'heure, là, hein, on rajoute un petit peu d'eau pour cuire, alors, hein. C'est bon, merci. Merci, Malo. La tajine à côté qui cuit, qui cuit, là, hein. Qui cuit doucement, tranquillement. Qui cuit doucement. Tranquillement. C'est bon aussi. C'est chaud, mon enfant. Et là, on goûte le tajine, hein. Un petit goût. Voilà. Un bon goût. Je trouve le sel est bon, mais est-ce que, à mon avis, faut pas un deuxième avis ? Goûte un petit peu là. Parce qu'il faut pas oublier qu'on va rajouter citron confit qui est un petit peu salé. Ah, ben, peut-être. Citron confit aussi un peu salé. Oui, mais on le jette, on le met à la fin. D'accord. Tu rajoutes quoi, là, sur le... Citron confit fait maison. Ouais. Ça, c'est la tajine, hein, à ne pas confondre avec le couscous qui est de l'autre côté, hein. Ouais. Les citrons confits. Mais comment tu as fait pour, comment elle a fait ? Elle revient, elle revient. Oui, oui, elle revient. Come back. Lâche avec moi, quoi. Don't fall, don't fall. Non, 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 lâche avec moi, lâche avec moi. Le citron confit. Arrête de parler comme ça, toi, hein. Non, mais c'est pas grave, c'est pas grave. Maintenant, on cherche comment il fait le citron confit. Citron confit, on a... Ah, voilà la revenir. Alors, ouais, dis-moi, comment on fait les citrons confits ? Comment... À la façon marocaine, plus facilement, on prend un bocal, par exemple, on prend un citron, souvent un citron entier, on prend le citron, on coupe en deux, on met le sel à l'intérieur, on referme. Oui. On met dans le bocal et on referme le bocal. De l'eau ? Sans l'eau, sans rien. Sans rien ? Et si vous voulez des petits bouts pareil comme ça, tu coupes la quantité qu'on veut en bouts et tu mets dans un bocal et tu remplis de sel jusqu'à qu'il couvre le bocal. C'est que du sel et le citron ? Que de sel, il cuit, rien. Et il cuit et c'est lui-même qui fait son eau, mais de temps en temps, il faut mijoter. La preuve, elle est là. Pas d'eau, pas d'eau, pas d'eau du tout, du tout ? Rien, c'est lui qui fait son eau. Ah, d'accord, c'est vrai, c'est vrai, y a pas d'eau, c'est lui. Après, quand c'est cuit, on met au frigidaire, comme ça qu'il arrête de confit. Merci beaucoup. Ah, d'accord. T'as vu comme quoi, des fois, il y a des choses tellement faciles. Nou la fé in koté. Lé bon. Ah. Alors, là, tu tournes un petit coup, je tourne. Facile. Ouais, oui, c'est facile. Non, mais en fait, c'est des choses simples. Voilà. Simples, mais qu'il faut connaître. Voilà. C'est les astuces, quoi. Par exemple, si tu veux mettre un citron confit et piment, ouais, pareil, tu mets pas rien, tu mets juste le sel et le piment et citron. Sa i refé la boush, sa. Ah oui. Et si vous mettez un petit peu de gingembre dedans ? Ah, là, non. On rigole, ou ? Gingembre, tu as un problème avec gingembre, hein ? Judas i manz pa de gingembre, elle est allergique au gingembre. Elle fait une allergie au gingembre. Eh, tu sais ça, avec le gingembre, avec le piment dedans. Parce que la plus trop de sauce. Ouais. Ah, c'est bon, hein. C'est bon, hein. Alors, on va éteindre. Comment on éteint ça ? Ben, tu tournes le bouton. Tu sais comment allumer. Voilà. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Après, là, on rajoute des olives à la fin. Ah, i fo étinn do fé pou alim, ou bien avant d'éteindre, parce que les olives, il faut pas qu'il est cuit, parce que c'est juste plus décoration que... D'accord, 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 d'accord. Mais il y a encore le feu, là, c'est normal. Mais ça, c'est la petite veilleuse, ça, c'est la veilleuse, c'est pas grave, ça. Ça tient chaud, mais ça cuit pas, voilà. Ti malin, veilleuse. Donc là, on va remplacer le... C'est bon. Donc la tajine, elle est bonne, là. Là, on va attaquer la farine pour faire les pâtes. Les pâtes, tu vas faire des pâtes maintenant. On a besoin des mains. Ah, ça fait bien. Elle va faire de la petite galette pour manger avec la tajine. Non, on a besoin des mains pour travailler, pour faire les pâtes. Ah, mais c'est la main, ça, là, non, hein ? Ah non, désinfecté. Ah, ouais, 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 ouais. Ils portent pas des masques. À l'entrée, là-bas, il y a désinfectant. Si on avait les gants, mais nous, la plus de gants, nous, la plus tout, là. Ah, d'accord. Laver au moins trois fois, désinfecter. On revient au couscous. On revient au couscous. Là, on va mettre les citrouilles qui est dans la peau. Voilà, citrouille avec la peau. Et puis, les... Ah, que les citrouilles pour l'instant, hein. Pour l'instant, citrouille avec la peau. Parce que les courgettes, là, ça, c'est... Et on met côté peau. Ah, koté po dan le fé. Voilà. Après, on enlève. Sa, sé kan mèm in grin kanar, sa, ou komans koté po, ou fini koté shèr. On enlève le kotomili parce qu'il a déjà donné son goût, donc on n'a pas besoin. Ouais, ouais. François, tu connais koté po é koté shèr, hein ? Koté po é koté shèr, oui. Mais la peau est chère. La peau est chère, oui, exactement. Et la chair est tendre. Non, mais le magret de canard, tu commences avec 3 minutes côté peau et tu finis 2 minutes côté chair. Côté peau, paraît-il, côté peau, oui, oui. Voilà, ouais, hein, ouais. Et ben, ici, les citrouilles, c'est pareil. Zot i fé parèy pou sitrouy. Voilà, c'est côté peau d'abord et après on finit côté chair, hein. Voilà. Voilà. On plaisante, mais en fait, c'est pour que... J'arrive pas à suivre vos plaisanteries parce que je suis marocaine et certains trucs que je comprends, certains trucs que je comprends pas. Oui, mais c'est l'histoire du magret de canard. Ah, d'accord, je connais pas l'histoire du magret de canard. Voilà, côté peau d'abord, on fait cuire côté peau et ensuite on finit côté chair. Raconte-moi l'histoire. Hein ? D'accord. Et vous, ça fait des années, presque à la limite des siècles et des siècles, que vous faites comme ça. C'est vraiment traditionnel, hein ? Oui, oui, oui. Traditionnel, hein ? Vraiment, ouais. Un trou au milieu. Et la levure. Et avec la levure boulangère. Voilà. Ça, c'est pour faire les crêpes, hein. Oui. Et on attend de l'eau chaude. Oui. Mé kosa pa ti fé, pa ti rod dolo sho ? Ah, moin, a la gèr, koman a la gèr, ou gard dan koi ma mèt lo sho. François, gard dan koi li mèt dolo sho, la. Li pou invant lo sho, la. T'inventes l'eau chaude. Li pou invant lo sho. Li invant lo sho, la. Dan marmit de ri. Malo, ou la pa ti invant lo sho ? Bezoin lo sho. Hein ? Ah, le chaud, il est là. Oui, éteins le feu. Il faut pas les bouillons, il faut pas les trop bouillons. Voilà. Faut pas être trop bouillon. Je prépare un bol de... Bon, de l'huile, ici. Oui. Ah, il y a beaucoup d'huile là-dedans, alors, hein ? Ah, on aura besoin encore d'autre huile. Encore, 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 alors, hein ? Bon, Julie, mi koné pa si nou na ankor de l'huile, hein ? C'est chaud, c'est bouillant. Ouais, non, mais ce sera suffisant, je pense, pour... Trop chaud. La pi d'luil. Il y a plus d'huile ? Mé li itiliz tout luil. Comment ça se fait qu'il y a plus d'huile ? Atann, ma alé rodé, ma alé rodé, hein. Lé sho. Mé di, atann, sé son gro vant avèk la marmit. Alé. Mé li sort pa dovan moin, moin, Voilà. Donc là-dedans, il y a de la farine. Du sel. Et voilà, avec la pâte, là, vous avez fait des petits ronds comme ça. Voilà, oui. Voilà. Voilà. Des petites ronds. Comme on n'a pas trop le temps pour attendre, on va aplatir. Oui. Parce que si tu avais le temps, tu aurais fait comment ? Faut attendre la levure travailler. Voilà, se reposer un petit peu. Ouais, bien sûr. Hein, on n'a pas eu le temps que la levure travaille. Exactement, oui, voilà. Hein, parce que la levure, il faut qu'elle travaille. Mais ça sera bon quand même. Ça sera bon quand même, hein. Exactement. Oui. Voilà, voilà. Julie, tu sais que la levure, il faut qu'elle travaille un peu. Faut pas la laisser reposer. Il faut laisser reposer la levure pour que ça puisse bien gonfler. Voilà. Fais comme moi, ça. Comme il laisse à moi reposer un peu, comme on a envie de reprendre un peu. Voilà, tout à fait. Faut bien malaxer autour. Voilà. Vice versa. On a dit ça. Ah ben, écoute, hein. Vice versa aussi, hein. Laisse reposer tout le monde. Voilà. N'oubliez pas, on a plus de femmes que des hommes ici, hein. Alors, on est plus, côté des femmes, hein. Donc, on a plus de femmes qui reposent que les hommes, alors. Voilà. Il faut, il faut. Oui, d'accord. Parce que, écoute, ben, il faut bien s'occuper des hommes. En fin de compte, c'est 50-50, hein, dans un couple, là. Ouais. C'est 50-50. 49, 61, ça n'est pas bon du tout. D'accord. Si la, comment dire, ou 70-30, si la porte est ouverte, tac, barreau, au revoir. 50-50. 50-50. Oui, Gilda, excusez-moi. Moi, j'aurais besoin que de ça. Tu sais, elle avait fait un truc, le faux, non. En fait, il fallait, bon, elle va le refaire. Il fallait faire comment ? Avec, en fait, elle plie de chaque côté et elle plie de l'autre côté. C'est comme le farata indien. Comme le farata. Ouais. Farata, c'est bien farata. Farata indien. Farata, c'est ça, le bon. Mais comment nous l'appelons ça, nous, en Inde ? Comment ça s'appelle ça ? Mais seulement, il est plus gras. Il est plus gras que le farata. T'as mis beaucoup d'huile là-dedans, hein ? Ben, il est plus gras. Ah ouais. Et en Inde, il y a aussi la gobi de paratha. Alors. Gobi de paratha aussi, c'est comme la gobi de paratha. Oui. Regarde, regarde comment elle fait. Elle le plie première fois, plie de l'autre côté, droite, gauche, et de chaque côté, tac. Ça, c'est la première, ça, la deuxième. Il faut regarder le... Un pain au chocolat. Comme un pain au chocolat, mais sans le chocolat. Sans le chocolat. Sans le chocolat. Sans le chocolat. Mais regarde, le texture, c'est pareil que le pain au chocolat. Ouais, c'est comme un pain au chocolat, tout à fait. Voilà. Bon, ben, je laisse finir alors. Ouais. Je vais voir le riz, parce qu'il paraît que comme, c'est important, là. Mais nous, on va manger la semoule. Ouais, je mange la semoule. Oui, oui, ouais. Non, mais ça, tu peux manger un petit peu le cari de Calix. Oui, voilà, bien sûr. Ouais, mais bon. Mais même son cari, il mange que la semoule, là. Ah bon ? Bien sûr. Oui, oui. Nous, la mode marocaine aujourd'hui. Il y en a qui aiment pas les semoules et qui préfèrent le riz avec le couscous. Du renouveau, hein. Voilà, du renouveau. Exactement. Koman sa va ? Ça va bien, merci. Micheline, ça va bien ? Ça va, merci. Bienvenue ici, Bassin Labou. Merci pour l'accueil, c'est gentil. Ah, merci. Zot la pèrd in pé shemin, koi. Nou la pèrd in ti pé, mé nou la demandé. Ah, zot la demann demoun. Nou la demandé, la donn anou la direksion tout de suite. Ah, ben bien. É ou la vni avèk out momon ? Ma vni avèk momon. Ah, koman sa va ? Bonjour, ça va un peu, pas trop. In pé, pa tro. La jambe va bien. La jambe. Mé la jambe i géri sa apré. Hein, vo myé la jambe ke le kèr. Ou koné ? Vo myé la jambe ke le kèr. Ben oui. Ben, hein, ben, lé bon. Ah ben, toultan mi rogard aou dan télé, ben la ma trouv aou an vré. Ben, lé bon, lé bon, lé bon. Hein, vien, ou néna in bonpé d'moun laba, non ? Hein, é banna va oir aou in ti kou. Hein ? Ah bon ? Parske banna i atann aou la. Hein. É akoz ou la désid abiy azot an blé ? Parske mi néna mésyé la dèrièr la, son mask lé blé. Oui. Hein, mi néna madam la dèrièr laba, son shové lé blé. Ben oui. Ah, ou osi lé an blé ? Non. Hein. Ah non, non, mé out mask lé blé, hein. Ouais. Hein, mé néna rienk aou an rouz, mi konpran pa la. Hein ? Esplik amoin in ti kou la. Premier vendredi du mois. Ah bon, d'accord. Donc, premier vendredi du mois, ou lé an rouz. Voilà. Lé bon, alor, ok. Bon, aujourd'hui, c'est la cuisine marocaine. Couscous, zot i èm sa ? Ah, mi ador. Tajine, zot i èm sa ? Ouais. Ben, lé bon, na couscous marocain. Bon, na troi kok osi, nou la fé kui la. Ah, hein, ben. Sa sé Calix sa fé kui la, hein. Ah, merci. Vien, zot, lé bon. C'est gentil. Ok ? Ben voilà, la surprise de maman, lé réussi. Ben, lé bon, ben, rant azot alor. Lé bon ? Mi lès azot rantré. Elle y attendait pas. Ah ben, voilà, maman. Alors, zot la vi la cuisine marocaine aujourd'hui ? Oui, ben, lé bien. Mélange de culture. Ah. Parske nou viv La Réunion, nou tout ansanm, voilà. Voilà. Exactement. Tajine, couscous. Et là, c'est quoi ça ? C'est des crêpes marocaines. Des crêpes marocaines. Qu'on l'appelle msemen. Comment ? Msemen. Msemen ? Msemen. Msemen, voilà, exactement. Ah, à Madagascar, néna in brasri i apèl les semeniers. Ah ouais ? Ouais. Et c'est une assiette. Ouais. Sèt brasri dedan. Sèt semèn. Sèt semèn ? C'est typiquement malgache. Ouais, c'est malgache. Ouais. T'as vu que je connais des choses, hein ? Ah oui, bah oui. Ou koné pa plis afèr ? Oui, bah oui, nou aprann. Mèm in semenié, mi koné. Comme nou di, nou aprann tous les jours. D'accord, lé bon alor, ok. Alors, c'est bon ? Oui, tout est fait, après, c'est bon, ça va. T'as vu nos invités qui arrivent. Ah, ben, ça fait plaisir, hein. Un petit peu à la fin, mais c'est pas grave. Voilà, ça fait plaisir quand même. Banna lé vraiment brillant et tout, c'est super. Mais bon, voilà. Ah, si. D'accord, alors. Belle robe du dimanche, comme on dit, hein. Comment ? Les belles robes du dimanche. Ah oui, banna lé abiyé an rob du dimansh. Bien habillé, ah oui. Ah ouais, ouais, très bien, très bien, très bien. Bon, alor, lé bon ? Oui, oui. Hein ? Lé bon ? Oui, bien sûr. Oui, bien sûr. Lé bon, alor. Tout est prêt, pi bezoin d'in ti kou d'min, la. Vas-y, vas-y, vas-y. Ou nétoy partou, propté. Ou yèm la propté ? Ah, mèm pa sa. Mèm pa sa, ok. La pou asé zépis, la salté koté la. Ah, pa bon, pa bon. Apré, lord. Lé bon. Ok, Malo. Ok. Kosa ou fé ? Sé koi sa ? Mé pou manz la pat volay. Akoz ou manz la pat volay konmsa ? Pat kok. La pat kok. Kan li té di amoin konmsa, kan i manz pat kok, i fé zoli zanfan. Ma tourn lo do, fanm la vol la pat dan mon marmit. Nina la vol la pat dan mon marmit. Lé bon ? Lé bon, pa bon ? Par kont, lé bon, le gou lé tré bon. Ah bon ? Ouais. Shoizi bien out mari pou sak ou manz. Non, mé pou fé zanfan, parske la di konmsa, kan i manz la pat, i fé bon, zoli zanfan, hein. I fé zoli zanfan. Ouais, mé fo shoizi lo bon mari, hein. Sé sir, sé sir. Lé bon. Dakor, la, lé bon. Bon, mi lès aou tout pat, moin. Mont amoin in ti kou d'pat la, la. Sa, lé bon, té, fransman. Lé bon, lé bon, ouais, ouais. Lé bon, lé bien asézoné, hein. Bien asézoné. Ah, mèrsi, Calista, fransman. Lé bon. Sé tro bon. Ok, alor. Toto, ou va mèt do ri o fé, si ma, do fé. Trouv touzour solision. Poukoi la marmit i marsh pa ? Lé tro gran. Ah, tro gran. Dakor. Sa, sé la tajine. Hein ? Oui. Ou la vi, sa, sé la tajine. Hein ? Sé la tajine. Hein ? É donk, i fo vid la tajine dan le pla tajine. Oui, sé sa. Qui se trouve ici. Toto ki fé dé sèk, li vé pa donn torshon. Li vé pa donn torshon. Li vé pa donn torshon. Eh ben voilà, ou la prèt lé torshon a Toto. Voilà. Lé torshon de Toto, hein. Dernièr foi nou la vi la kuizine la, la sé lé sosis a Toto, la sé lé torshon a Toto. Hein ? Exactement. Voilà. Répartition, bien sûr. Voilà. Exactement. Voilà. Voilà, ma belle. Eh ben, c'est joli, ça, hein. Très joli. Petit citron. Et ça sent bon. Voilà. C'est bon ? Voilà. Là, tu couvres ? On va couvrir, voilà, pour qu'elle reste au chaud. Ouh là là, ben oui, mon bra lé noir. Ma fiy lé noir, ton bra. Sa, sé bien fé la kuizine, sé parske moin la bien fé la kuizine. Voilà. Sé pou sa. Voilà, dan le partaz, égzaktoman. Moin la partaz osi avèk mon kor in pé. Bon, dakor, dakor. Min droit, min gosh ? Min gosh, touzour. Ah ben, touzour, touzour min gosh. Waouh. Ben, ouais, ouais, ouais. Mé atansion, mésyé. En attendant. Tu peux tourner ça avec ça, il faut un truc gros. Ah non, je peux le faire. Hop. Et après, tu touches. Oh, tu mets la main dans la marmite comme ça ? Toucher ? Ben oui. Vous pouvez marcher sur le feu, nous, on peut toucher le crêpe chaud. Ouais, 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 Julie, antann sa, hein. Allez, vas-y, essayez. Èl di, kom nou, nou marsh, anfin, ou gingn marsh su le fé, Alice i gingn mèt son min dan la marmit. Ben, bien sûr. Bien sûr, chaque nation a son aptitude avec le feu. Voilà. Ça va vite, t'auras le temps de goûter ça, donc c'est bon. Je fais vite. Ça, c'est pour vous. Tu es gentil, alors je mets un petit peu de légumes avec la couscous, déjà, lé kui, hein. É ou mèt dan in ti barkèt. Comme ça, pour mettre un petit peu la sauce avec. Hein ? Ou mèt dan in ti barkèt pou ou. Voilà. Hein ? Voilà. C'est ça les gens qui travaillent, hein ? Toujours mon ami, qu'est-ce que tu veux, mon cher ? Ah, ben oui, voilà, voilà. Un petit peu de ça, là, ça c'est bien aussi. Ah, ça, c'était la cuillère avec, voilà. Voilà, un petit peu de ça aussi, si tu veux. Oui, un petit peu des deux. Allez, voilà. Ça, c'est la tagine. Dans ton petit barquette comme ça, là. Façon indien. Façon indien. Comme ça, un petit bout de, ah, après, on met un morceau le cou. Sa pa lo kou, sa. Ah, mince, mi yèm pa lo kou. Ben oui, mi koné, i yèm pa lo kou, mé poukoi mèt in ti pé lo, eh, mi va manzé, i yèm pa lo kou. Elle aime pas le cou, elle a pris le pou instinctivement. Ouais, voilà, voilà. Allez, tire, tire le cou, tire le cou. Tire le cou. Tire le cou. Tire le cou. Allez. Ça, c'est dal pouri. Dal pouri. Dal pouri façon marocain. Façon marocain. Dal pouri d'Afrique du Nord. Voilà. Ouais. C'est bon. Bon, hein ? C'est bon, c'est bon. Allez. Avec la cuisine marocaine. Ouais. Et oui, exactement. Bon, ben, ça, c'est créole, hein. Mais mélange un peu créole avec la cuisine marocaine. Voilà, exactement. Ben, nous souhaitons à tous un bon appétit. Merci. Et puis, ben, bonne découverte aussi, dégustative. Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci, merci. En tout cas, merci beaucoup, hein. Merci beaucoup pour cette cuisine. Avec plaisir, je partage le repas avec vous. Moi aussi, je fais mélange marocain et créole, comme ça, je goûte à tout. Voilà, en tout cas, nous étions très contents d'avoir de la cuisine marocaine aujourd'hui, le couscous et la tagine. On dit la tagine ou le tagine ? Le tagine. Hein ? Le tagine. Le tagine, excuse-moi, hein, masculin, tagine, hein. Ça réservé pour les hommes, ça, hein, Et c'est les femmes qui mangent et qui préparent. Allez, nous retrouvons. Nous retrouvons. À bientôt. Bon appétit. Merci.